Hello bebon lok, mui ecche tomare aro ekkan jaga degangor. Iyan olode actually ikko fishery. Ei fishery bo olode ei Pejattolor Homolapur adamo bidire. Bidire bolte sattomano bidire noi, ei bajarottun 1.5 kilometer obode ai. Pejattol bajarottun 1.5 kilometer bidire gele ei jagagan. Ekkore pis podo ugure. Madi dali dulai gorot gor banele ar gorottun nigilibo matro pis pottan. Te iyot motamuti mui dekkonge 1 lakh tengar hai hai tengar madi dalile jagagan bori jabogoi. Boribar poredi iyot ekkan dol gor tuli paribo. Edokke jaga sohoje pa no jabo, karon ei area bot almost 60% jaga beja oi jeyegoi. Hiju haju age, ei iyeni ikkunu ekmatro hinile pa jebode ai. Available jaga ago sani nei ar. Bek beji puriyon, muro bechon, bui bechon, aro por bechon. Ikkunu muro hinne gune madi happon, bui ar por jigune hinnon sigune madi borei borei gor tulodon. Posondo ole call guri paro.